Halleluiah. Tuni-in ah ka nuntakna sungah maw, liang pian ning e. Lai Siangtho mun nih hong sim ning e. Na ngak vo maw? Johan a lian 6, a neu 47. A mantakin kong gen a, kei hong umte bekin nuntak tawntungna ngah hi. Amen. Johan a lian 3, a neu 36. Tua ahih manin Tapa a um mi in, Tapa a um mi peuhmah nungta tawntung ding a, Tapa thu a mang lote nuntakna mu lo ding a, amaute tungah Pasian heh tawntung ding hi a ci hi. Amen. Hi na ka nuntakna sungah pen bang hiam cih leh tua a beisa hun maw? Tua ciang ka nuntakna kisai het kei sam ve. Kum 30 val ta ing. Kum 30 ka bal khit ciang ka kum pen sim nawn pak keng. Bisai a lut ta hi mai ing maw? Tua ka nuntakna sungah pen hih gupkhiatna thu pen, thuman thutak pen siate tungin hong hilh in a maw? A masa in ah Pasian tung le siate, Sia Khup, Sia Lianpi tungah ka lungdam mahmah hi. Amau zong nitak nihtak amau hun pian ah hih deihsakna takpi tawh mate hong hilh ngiatngiat in. Tua pan kitelna nei kei e. Hi na, tuna kei pen, kei mawhna tanga Jesu si lawmlawm mate. O, kei khial lua kisa, ka theih mawhna, ka theih loh mawhna, kei tanga Jesu si lawmlawm a. Ka mawhna khempeuh, ka theih mawhna, ka theih loh mawhna khempeuh Topa'n zawhsak ngiat hi. Halleluiah. Hi na, tuni na ka mawhna pen tam lua, tam lua, theih mawhna, theih loh mawhna. Ahi zongin ah ka nuntakna pen tuni a kipanin ah Pasian khut sungah tung ngiat hi. Halleluiah. Pasian khut sungah tung ngiat hi. Pasian tuuhuang sungah tung ngiat hi maw? Tua in ah ka nuntakna pen, ka kha nuntakna ci ni, ka leitung nuntakna maw, dawimangpa tawh kisai nawn vetvet lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka nuntakna pen Pasian khut sungah tung hi ta hi. Halleluiah. Lungdam lua ing, lungdam lua ing. Leitung a bel zaza ci ngam keng. Kei ngaihsutna bel dawimangpa gam hi ci nuam dektak phial ing. Ahi zongin ah tuni ah ka nuntakna pen, kei pen ni khat